Hello, everybody. Good morning, good afternoon, good evening to you, depending on your time. My name na Uwa, aka Uwa Organic, aka Love Uwa Organic. Yes, so I be organic person. Thank you so much, my wonderful family. Thank you. A huge thank you to all of you. You all have really, really made my day. Thank you for your comment. Thank you for watching. Thank you for following. So if you never follow me, I beg try make you be your sister keeper. Follow me and support me by comment, watch my video and share. No forget, share, e get why. So today, my people, I wan bring another message to us again. Another one don land for our table. Yes, so make we see how this one go go. So this one say, she talk say, "I have been married for 16 years, and my husband has done his will behind my back, leaving the house to his daughter. Do I have any right?" Okay. He say her husband, two of them don marry for 16 years now. And the husband first get another daughter wey another woman first born for him. So now the husband go do the will for her back, whereby she no know. Now she don find out say the husband don write the will, and the house wey the husband get, the house wey dem dey stay so, the man will am, e give to this a daughter wey another woman don first born for him. So now madam dey ask whether, do I have any right? One, madam vex say why oga no carry her along before they go write will. And two, why oga come leave the house, e come put am say na im daughter get the house. My people, I beg, make you help me, make you help madam, make we solve the matter. Did she have any right? She have right to quarrel or she no get right to quarrel? The oga get right to give house who he wan give house, abi na the people go want the house or anyhow, anyhow, anyhow. The one wey you know say e good, abeg, make you no forget, make you drop am for the comment section so that make we know how we take follow the matter. But as for me, make I talk my own. First, your husband no need your right, and he no need you to carry you along, with or without you. He no need you to carry you along, make go write his will. You no suppose to dey there because na him will. Na him will. You no suppose to dey there. And two, the house wey your husband give this him daughter so, you know whether na heritage from the papa or na him just build am by himself. If na heritage from the papa, he no go give you now. He need to give the daughter because na that one na him be the first fruit wey he first get. You understand? If na him just build am direct, that means e get reason why when he give am to him daughter. Yes, na e get the reason why. You understand? So wetin you just need to do, just relax your mind, madam. For me o, I would say, you know say my matter, e dey get as e dey be. My matter na kuku, na jele jele matter. Relax your mind. Make we see how the whole matter go go. Maybe now, the daughter now, e go still like you if you dey behave well o. Maybe the girl will come like you. Maybe the girl will come want to dey do one or two things with you. So two of una go still enjoy the house. If finally say oga don go beyond no seeing again, the journey of no return. You understand? So maybe the daughter now go come still look you, come still dey see you as mother. Two of una go still enjoy. Or maybe the daughter now just get mind to just sell am. Wasa egbeken. If you sell am na anyhow, anyhow, some money, 1 million, 3 million go still reach your hand. You no understand? Because so be so, if you carry the house, if the man even give you the house, if the man still comot go journey of no return, who will hear you? Na sell you wan still sell am. Yes, na we know you now. Na sell you still sell am. We know now. You understand? Na sell you still sell am. So wetin you want? Everybody know. Me, I know. If everybody no know me, I know wetin you want. So oga, when he give am to his daughter, e be like say I still know wetin he still want. I know why he still do like that. You no understand? So for me, na wetin me I see for there be that. To write will, e no concern you. E no concern you. That one no be your business. Oga no need to take permission from you. That one, just cancel that one. But for the house, if the house na ayehuhu, you no suppose to carry the house because the house no be for you. Na for everybody. Na for the children. Do you understand? So that the reason why oga go carry am give his daughter. But if the house say na oga just build am by himself with him money, na him take work am, na him be say e get why wey him give am to him daughter. So every other thing wey you know say you wan discuss, discuss am with your oga. Make you no vex. Relax your mind, madam. Abeg, my people, make una help me still drop una own way wey una still take understand this matter. Me, I don drop my own. I hope say una go enjoy this video. Abeg, make you no forget, make you share. I remain your little last girl, Uwa Organic Girl. Yes, so thank you.